Bokakhat Police Station angkang kedamtang Therepo niphai 24 aningve porphai 8 malom Kaipholangso Kakojan along kedo Rovel Ronghang aphan pangthek thekthe atum apran armut tekangdet pusi birta longpon. Birta kelong ateng ke Rovel Ronghang aphan pangthek thekthe atum apran armutdet amat kithitang abang arpum ihum gari arlo thap tekangthot pusi thanpon. Karlitang Rovel Ronghang BJYM alongsi cherap chetodunbom. Alangli keklem kedam mesen bonta kedamtang Therepo niphai 24 aningve abangke kopi koson alam pen lone pangthek thekthe atum apran armut tekangdetlo. Netum akorte Rovel Ronghang aphan apran karmutdet atum aphan nep ingnang longle tik abangke netum Kakojan arat sangse pusi aning kipung arat atum pen ningjepon. Atum, laso a-justice longle tiktak nongve, ne korte Rovel aphan apran karmut, laso a-justice la netum longle tiktak, kangsai longle tiktak netum Kakojan ahavar asor, netum sangse, Duarbagori asor, Duarbagori ahavar kedo-an akorte ingjir atum tame netum labangke dojoije. Netum thurpik football khela pu nang jat pu nang. Kalang, kalang, rappik. Kalang, ho. Lason ghotona kepho ke netum sitame Kakojan arat sitame netum ning oipik anlo. Lasi netum Kakojan arat pu alam kalilo, itum Duarbagori. Jate dak non pini ke Kakojan si pholo. Mane kaprek ha kaprek adim ta phota hai pu. Lasi itum Karbi hian pute cherap nangpo non abangke. Mane dak dak pu chipu nangnelo. Lasi laso kangsai ke itum ahokpet kangsai longvek nangpo pu nang. Kasi nangli hin na pila pu ko. Hin banalo la Rovel pen ke netum ha bihek pensi chelang rappelo, school dun rappelo. Ningve lason abang ke netum ta ningdukpiklo. Lason abang ke majok le klem ta ahok kangsai long nangji pulo netum abang ke peningve apor abang ke. Lasi ite ningve first apor nanglecheng abang konat police station abang nanglecheng ke? La abang ke Bokakhat police station non Bokakhat. Athema ta ke Golaghat district mati. Amatsi Bokakhat pensi first lang aphrang non dolong mare apor nang lang thule aphi abang ke. Lasi netum abang ke Kakojan arat abang netum ke border arai si kedo, non border si do. Lasi lason abang ke netum ta mo aphi abang ke lason abang ke phophidet nangji pu jalo. Lasi kadokave ta Duarbagori arat atum ta nangchetongdun nangpo, non netum border kedo atum along abang ke. Non lason kepho abang mo aphi abang lason plang pede nangpo. Non netum kadokave phere meme lo mati yo border. Non Karbi Anglong pen non dak ke itum tebok hel non lason non apor avepin lang yo, non lam ghonta isi apor mo si lason kesung kepho pute. Netum ta phere meme lo, lasi kadokave Duarbagori arat atum ta nang labang nangcherapdun nangpo. Lasi labang ke komatsi keklem abang ke ahok kangsai longvek nangji pusi netum abang ke peningve apor abang ke netum abang ke puthi pu labang ke. Hala. Nelitum lake Karbi Anglong pupelo mate Golaghat pupelo. Police ke Assam Police apotsi bangso apran karmutdet aputhak komatne aphan honthe do pulote nangthan non, netum peningve pen amat ri tarlip asai dengphitpo pusi Bokakhat Police Station OC pen lamchak chipipon. দেই, মই মোৰ পিনৰ পৰা কাৰ্বি ভাইসকলক মই অনুৰোধ জনাইছোঁ, যদি কিবা এইটো ভিতৰত সন্দেহ যদি আছে, হ'লে আপোনালোকৰ মাজৰ পৰা কালি হ'লেও ছাৰৰ লগত গৈ পেলাই কালি নহয়, এতিয়াৰ পৰাই লাগিয়ে যাম আমি। ছাৰে আমি এতিয়াৰ পৰাই কাম কৰিম। এতিয়া আমি চব, মই কৈছোঁ, মই বোকাখাত OC, আমি এতিয়া ধৰি লওক আমাৰ SDPO sir এয়া আৰু বাকী ষ্টাফ, আমি আপোনালোকৰ কেছটো গুৰুত্ব সহকাৰে লৈছোঁ। এনেকা নাভাবিব যে এইটো কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট আছে, এইটো police district. After all আমি police, Assam police. Assam police, Assam police হয়। বুজি পাইছে কথাটো? মই ডকমকাটো OC আছিলে, জিলাইটো OC আছিলে। গতিকে কথাটো হৈছে কি, এতিয়া মানে কি, এইটো নাভাবিব যে কাৰ্বি আংলং কেছ বুলি যে পুলিচে, আছাম পুলিচ বুলি কৈছোঁ না আমি। আফটাৰ অল আমি আছাম পুলিচ। আমি আপোনালোকৰ কেছটো আন্তৰিকতাৰে যিমান আমি পাৰোঁ, একদম আমি কোনো তাত আমি ইমান কোনো আমি কি বুলি কয় যে এইটো আমি কোনো আমি ত্ৰুটি নকৰিব। গম পাইছেনে? এনেকুৱা আমি অকণো মানে আমি ভুল নাৰাখিব বা আমি অকণো পূৰা যিমান পাৰোঁ চেষ্টা কৰিব। আপোনালোকৰ যদি কিবা ক্লু পায়, আপোনালোকে মোৰ নাম্বাৰ লৈ ল'ব, চবৰ ওচৰতে আছে। আপোনালোকে হোৱাটছএপত কৰিব, মই আইডেণ্টিটি ছিক্ৰেট ৰাখিম। যিমান ক্লু দিব, তেতিয়াহে আমি আগবাঢ়িব পাৰিম। আৰু আমাৰ ফালৰ পৰা আমি কৰিমেই, কিন্তু আপোনালোকৰ ওচৰতো কিবা ইনফৰমেশ্যন থাকিব পাৰে, সেইখিনি আমাকো শ্বেয়াৰ কৰিব আপোনালোকে। News report, KTV News.